1 រួមចំណែកក្នុងការផ្សព្វផ្សាយព្រះធម៌ឲ្យទូលំទូលាយ 2 រួមចំណែកបន្សាត់បងនៅសេចក្តីសង្ស័យនានាទាក់ទងទៅនឹងផ្លូវព្រះពុទ្ធសាសនា 3 លើកកម្ពស់សីលធម៌ចរិយាធម៌និងសុជីវធម៌ផ្អែកលើមាគ៌ារបស់ព្រះពុទ្ធបរមគ្រូ 4 រួមគ្នាថែរក្សាព្រះបរិយត្តិធម៌ដែលជាមរតកដ៏ថ្លៃថ្លា ឲ្យបានគង់វង្សស្ថិតស្ថេរជារកាល ដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់សាធារណជនទូទៅ អស់កាលជាយូរអង្វែង សូមអនុមោទនាស្ដាប់ដូចតទៅ ខ្ញុំប្រកាសរណាសូមនមស្ការ ចំពោះព្រះរតនត្រ័យ ដោយសេចក្តីគោរព ទូលព្រះបង្គំខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំ ចំពោះសម្ដេចសង្ឃទាំងពីរគណៈ សម្ដេចសង្ឃគណយុ នឹងព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមតដោយសេចក្តីគោរពនឹងធ្វើបង្គំចំពោះព្រះគ្រូចៅអធិការវត្តសំពើមាសព្រះមង្គលសទ្ធាដោយសេចក្តីគោរពនឹងធ្វើសេចក្តីសន្និសីទសេចក្តីរាប់អានចំពោះគុណចាស់ជានុទេសាមណេរគ្រប់អង្គនឹងមួយអន្លើចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់នៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលបានស្ដាប់នៅសំឡេងព្រះធម៌វត្តសំពើមាសដែលផ្សាយចេញពីវត្តសំពើមាស នឹងដែលមានពោះដូនពេញនឹងពោះវិទ្យុពោះដូនពេញនឹងចឹង 87.7 នឹងចឹងដែលមានសំដែងនៅតាមពោះវិទ្យុផងនៅតាមเพจ Facebook វត្តសំពើមាសនឹងផងហើយនៅ YouTube ផងនឹងចឹងសំឡេងពធវត្តសំពើមាស អាចញាតិញោមអាចចង់តាមដានស្ដាប់នៅ YouTube ចឹងទៅចឹងវាព្រះធម៌សំឡេងព្រះធម៌វត្តសំពើមាសចឹងទៅចឹង YouTube ហ្នឹងអាចឡូតមកហ្នឹងអាចពិរោះនៅក្នុងទេវតាសង្យុត្តនៅក្នុងសូត្រមួយណាចឹងទៅចឹងបើកមើលនៅក្នុងសុតន្ត្របិដកលេខ 29 ចឹងមានសូត្រមួយមួយហ្នឹងពិរោះនៅក្នុងសូត្រមួយមួយហ្នឹង អញ្ចឹងដែលថាតម្រូវការចង់ស្ដាប់មួយណានៅក្នុងការបដិបត្តិទៅលើគុណធម៌ធណៈទានធណៈសិលធណៈភាវនាអីហ្នឹងនៅក្នុងសមាធិអីហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងមានហ្នឹងអាចស្រាវជ្រាវនឹងទៅតាមគម្ពីរក្បួនខ្នាតត្រឹមត្រូវនៅក្នុងវិន័យបេដកសុតន្ត្របេដកអភិធម្មបេដកហើយនឹងអត្ថកថាទៅលើបេដកមួយមួយនឹងទៀតបេដកទាំង3ហ្នឹងអញ្ចឹងកម្មវិធីអឺបើអញ្ចឹងសូមផ្សាយឈ្មោះញាតិញោមដែលបានចូលផ្សាយព្រះធម៌មានញាតិញោមខាងពេទ្យលោកសង្ឃមានឧបាសិកាគួចឡើងជុននឹង1 10000រៀល3ខែអូខេ3ណា3ហើយនឹងឧបាសិកាលឹមអឺលឹមគុណ លឹមគុណលឹមបកគុណនឹង 20000 រៀល ខែ 3 ខែ 4 ហើយនឹងបាសិកាត្រីអស្មេត្រីចឹង 5000 រៀលនៅខែ 3 ដែរបាសិកាហកកំលែងអហកំលៀង នឹងផ្សាយធោះ 100000 រៀល ចង្ហាន់ប្រសង 100000 រៀល ដែរ បង ចឹង ញាតិញោម បាន ផ្សព្វផ្សាយ ពធោះ នឹង ផង ចង្ហាន់ ពធោះ នឹង ផង ចង្ហាន់ ប្រសង នឹង ផង សូម អរគុណ បង ចឹង ញាតិញោម បាន ជួយ ផ្នែក ខាង ផ្សព្វផ្សាយ ពធោះ នឹង ផង ចង្ហាន់ ប្រសង នឹង ផង ដើម្បី ប្រសង បាន ត្រួតត្រង នៅ ក្នុង ព្រះសាសនាបានយូរស្រាវជ្រាវចឹងនៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយរាល់ថ្ងៃហ្នឹងចឹងនៅក្នុងគម្ពីរធំធំនេះស្រាវជ្រាវនេះចឹងតើតែប្រសងហ្នឹងសិក្សាយូរហើយសិក្សាហ្នឹងគឺអាចសែបគប់អ្នកសិក្សាក្នុងប្រតិបត្តិវិដកនឹងផងគឺពីធំធំហ្នឹងតែយើងសិក្សាតើមិនបានសែបគប់អ្នកសិក្សាក្នុងគម្ពីរប្រតិបត្តិធំធំចឹងទៅរៀនតែកងធូ សាសនាសុភាសិតឬក៏សពុទ្ធទុយទុយក្នុងវិន័យចតុបារិសុទ្ធសិលអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងចេះតែប៉ុណ្ណឹងនឹងអញ្ចឹងដូចថាធ្លាប់
lộ riêng là nặng bụng bụng chỉ mới mật phía thầm ai nâng đó thân nặng đồng sắc xa ấy, đọc về ở bàn sắc xa nó không bật rạy bệ đó thùm thùm chân tớ ở bàn sạch cục nè sắc xa ở đăng này đăng tại trâm tập bản năng tâm tại xa thân nặng phía sắt còn thô nâng rư cập bụt bụt để tụi tù chân tớ chân đọc về mưa thùm thùm nó tham mưa đại đại ở trẻ mưa nâng chân tỏa tái sạch cục nè sắc xa xào chiều hay trâu ca vì nó có nông ca sao chiếu riêng nâng cứ rịa bề vền bạn ta đập bề chế tớ chân à chùm râu nông nông ca sao chiếu đảm bởi nhịn nhóm vô một bọt tự bạt nâng dụng một bọt tự bạt chân ở nhịn nhóm bàn sức xa sao chiếu chân tớ nâng tam bà sông chân tớ chân đắng để thà miên cùng nết muối chấu mình nghĩ nẹ đặt tay nâng tiên bàn thì chân đôi nhịn nhóm mớ đôi miền prom ấy nó nôm gọi lên này chẳng tới chẳng cái tiền tới nàng tiền tới đặc biệt tiền phốt cứ ăn hay lâu miền ấy miền sự khai phe của hoàn mới tiền à nàng chẳng cái bỏ sum đầy mà thả cái nông bộ bạc tiền này để bà giạt nàng chẳng bộ bạc tiền nó xa cái riêng trả cái bậc hạt tràn ta này ai chẳng trả đằng ấy sum bầy xua tay vì nấy bị đọ muối nó không sự khai bọt nó miền ấy khla nàng bị lỡ đỏ cào nâng thấy nhẹ chân nâng trâu tô trâu ấy nâng chân nó không vì nầy bảy nhạt nâng miền ấy khla nâng chân dọc tiêm tuất đó mà sẽ khá bọt đấy nâng chân mới ai để thà trạch đắng nâng ai chơi bọt ọt nâng như anh dễ ai bị thoa mấy ai bị thoa một con dây bá này mà chân luôn này nâng chân nó không được phong đái đài ngày ní đại tiện tông tôn năng rương là tháp bần địch cả sự thầy năng đại con cha ban rịp rò phái chân ngày ní chi thằng ngày đạm sập đá chân là sập đá môn nút con cha ban sầm đai tiện tông tôn năng là tháp bần địch cả sự thầy năng quạt đề tha chấm nai thôn thiền năng nó không sát na năng chia ra chân tới chân premium phép ông trung cùng dù chân tới chân có tàu tì lại xem xem tiền nàng chân vọt trả nó xong mai bút đi ca nó chân đi thà bọn bàn trạc đăng hái nó trả xa mà xa bút đi nhìn nâng chân ta bút bố cố ai nha ta bố cố ai nâng chân bố cố ná gọi mẹ xa mà đề chân nâu khrup xa xa mê xa xa mùi mùi nâng rứ có khrup bí rì chía nâng rồi có sự thay cái hợp ở đây nó chẳng miễn tùm nổ một căn bởi mình bởi phía ấy để xa bởi ông bình chun xa viện làm xa viện mùi mùi bởi trăm đồng bọn chẳng tới chẳng nó khó nông ca chốt chế đẹp nó khó nông bốt ở vạn rồi có bốt vật chân nạ rồi bởi mình bởi phía nó cứ mà nụ mà nia chẳng nó cứ ạ dụt đăng chẳng nâng nó cục đồng bọn thằng ồ nhằm lo hay bởi ông trao bảo sát nâng bảo sát ta tam đồng bọn mùi mùi nâng nâng đâm bấy bóng bênh mình thêm xa viện nâng xa viện nâng đồng bọn mùi mùi nâng đôi chì cái chai mà cái chai dành nãy chân tớ nâng nâng kháng mẹ thụ rẹt vốn tay bọt chân tớ vốn tay chuẩn bọt chân tớ mùi chân tớ nâng hay nà tiết nâng nâng lại xem xem tiết nâng cục nâng đôi chì cô mai cả sập bạ chân tới chân lâu đồng bọn của bạn bài già sệ nâng cái hào ta pray pray thân nũng nâng chân bạn bài già sệ mà toàn áp sai thì nâng còn tại lực chỉ tru đồng bay thà vì mình phép ông trung nên muốn riêng tới đồng bay anh được cứu tới đó nâng tới đó bỏ để sạch xem tiền nâng trình từ nâng prong trình từ hỏi chân đài miền là thà bản địa sẽ thấy miền niềm vui xa kha sẽ thấy à hay nâng hay nâng bà bạn bà sen ti cao sờ nâng chẳng để thà triếm à nâng rọ ba dạng mấy đầm bấy ao bình phép ông cung nâu đầm bòn đằng tiền nâng chẳng để thà triếm à chẳng tới là thà bản địa sẽ thấy nâng còn miền sụp hiệp tan tầng nâng cái tụ của tình nhân tới chẳng nào khôn ông nâng để thà miền
tia sấy nâng tia sấy nâng chìm nuôi cá tia sấy nâng miền pin nè nâng nó không anh ta bận cả sẽ thấy bữa sáng dương sập ngay sẽ thấy nâng chân để ta chia sạ cân rồi gọi chia thọc cài nâng ông lê hảo ta entrepreneur entrepreneur là entrepreneur chẳng chỉ an việc cho ông lê American nè chẳng nó không nó phong đá đài miền tia say pin nè nâng tia say pin nè tia say mới đã chơi với hay tia say mới đá đài là ngùng nâng rồi bọn anh thợ bên cạnh sẽ thấy nâng nâng chẳng pe mối tia say nàng tia say mới đã chơi với nàng tia say đã chơi với nàng khơi anh ta bận cả say thấy khơi mây để tha ăn coi sừng ngót sừng ngắt nàng tan tăng nàng miên pành hà ấy chẳng tới nực nong chết chẳng tới chẳng gặp bạn mà xạ xù lục say thấy nàng nàng tha miên tan tăng đại xa ấy chẳng đại xa bên miền phía ông trung diên tới nàng diên từ anh nó cứu sát lục càng cao tiền nàng chmo nàng quân nạ tia sấy nàng chẳng quạt chỉ mình nuốt đại chli vây nàng chỉ mình nuốt đại chli vây chẳng còn tại lớp tia sấy pi nàng giờ mau bị phi nấu canong cà prapra ba chữ bòn đi nàng để thà pratica đại cạn miền pi bòn chân nam chiên hái chẳng còn còn thật lợi dụng một phía đầm bấy pra nó không ca rút nữ nâng nó không cái ca nghe để thả nát thả bệnh cả sẽ thấy đôi chị thọc cài mùi nâng sẽ thấy chị thọc cài mới bà chạm đầm bòn nâng rồi có dương dụng một pra nó không thọc cài rồi có chị nâng chị xạ cơn mũi nó bị chạm đầm bòn nó sọc dương chân từ chân sập ngay nó miên xạ cơn mũi cho nuốn đại quật vô thua bị bột nó vô tập phá nó không ca protibat ở độ bò cái ca nghe ở độ bò con nó lơ tiếp xa năng đầm bấy bột lực tự ảo nó cứ đào từ tám cồn lốn ở độ bò thua bị bột năng chẳng tới nó không nó phong đái đây tiệt tông tông năng tia say bòn nạn tia say để quật chỉ với su chẳng tới năng su anh bận cả sẽ thay pi phep tàn tăng rồi bỏ quạt chân tới chân có chay nâng bột cha bị sai chân đi chỉ muốn nâng tia say tha nâng nhóm nâng từ đi tha từ này dê rư cơ từ đầm bay rốt đầm nọ sai chỉ muốn nâng bị miêu phi bớt sân tha lộ nà thà bản đi cả nâng miền ấy ao nhớ để tha miền đó là đồng nọ sai đồng bấy ban premium phép ông cùng nơi vật chỉ tập quân năng từ đại bình năng chẳng niên tia say năng tha sẽ thấy miền ấy ao chẳng tha ao sẽ thấy các bạn bị sai chỉ niên tha ao niên chỉ niệm chia năng chỉ niệm chia mà nên là rối bị tia say năng tia say nó mới tha lên niệm bẩm ra tiết ao tha chỉ niệm muối nó không rùng vung thọc cài nè nó nòng xạ xạ cơn nè nòng chỉ nè kháng nè nòng chẳng tới tư nòng này dưới cho cha chỉ môi bình bình phía nòng âm pi nòng ca cung nữ rồi bảo bình bình phía nó không nòng bỏ chỉ được bốn nòng nòng này dưới chẳng tới chẳng bình bình phía tha niềng cho ở được tha cốt nòng cung nữ tin đi miền ấy ao thì thả cốt đến chớ na chẳng tận niềng thả miền miền ấy ao thế miền tại đó là trái sạ cấm hay là sờ pram chớ na giết sát trái sạ nà cấm chẳng ở miền quan này giờ miền út cái anh ăn thả năng chịu vai khi nhom chỉ niệm miền chỉ miền chỉ niệm mỗi miền ốp cá ra chỉ po sát na thưa vật ở ram chỉ chậm bị khổ sáng quan ở miền lợp phep ẩm nuốt bọc quan thì chẳng quan đặt luôn tiếp chỉ mỗi năng ca bất cha bị sai chân nè chỉ muối bị mềm phía nằng chẳng để than để dây chom chấm nói chẳng bị mềm phía ông trống từ tua nèng nè chẳng dương su tha nấu khăn chấm nói nằng chấm nói tự đáo nằng nấu khăn
niên vị xa khá năng chỉ sự thấy hay bà bạc và xin tị cầu xót cho mình nụ đại chết chết tràn mệnh mình màu cho chá chỉ muốn nâng vì mình phía ai bóng cùng nữ chân chỉ chúng nói xong khán cứ bày bày nhẹ nặng cho bà bạc xin tị cầu xót niên vị xa khá chỉ sự thấy đã là thật bằng cả sự thấy nâng thế là chân ở nào rung nó không nắng mình chân ở bình phía bóng chinh trạng tàu tì nâng chẳng miên nâng miên chùm ní nó không còn nạn tiệt sầy nữa đã chỉ để chia với nó không cả nhóm cái hào thà bịa sầm đấy chỉ tu từ cả mũi là chỉ tu từ cả mũi nó không cả bom nhóm tứ nâng đầm bấy nề dây tứ đo tứ nâng đầm bấy ban chục chỉ nâng nâng đôi con cha prem hà lòng chọi cho nó chẳng để tha à ca ha này dây trên nắng chẳng vừa miên sầm mụ than ấy tiền đâu tạ bị thoa mà trả tiền đâu nắng chùm râu nắng chẳng vừa miên cái sai vì nắng vừa miên cái sai về trả tiền đâu nắng chẳng chẳng bị phía tiền tốn tốn nắng sật để chli hết nón tu từ cam bịa sầm đầy nắng này dây ban chụp chạy thôi anh à thà mình cái thấy nó sụp bài hết cho này dây mới tiết tiền tốn nắng tiền tiền say đã là ngôn nàng tia say đầy lửng ngóng nàng chmo rô hề này nàng tia say rô hề này được bỏ anh ta thạm bần đi cả nè nàng thầm đá đi tha tia say nàng và đại chư cha nàng do mối chỉ mùi nàng miền Nam mơ thai nhá mối chỉ mùi chân tới nào cả lại bục sầu bồng co chân tới chân sầm bồ rồi nè sầm bồ rồi chân đã về rồi về rôm rôm chân về rồi về rôm về khám nàng về khám chân tới chân mãi nó ôi vay rồi nè vay rồi mà nó vay men nè vay rẻ chuẩn rẻ vay vay tới sập mãi nè chẳng rồi lớn cái cá lợt tới đập bông tới mình trâu rồi ấy trâu mãi nè chẳng lừng ngốn anh đấy lừng ngốn chẳng để thà nó không chùm non mùi mùi nè chẳng bị sao mai bút cá có miệt bẹp ní sao mai bắt chế bón nó có miệt bẹp ní nè chẳng miên nè đàn nè bầm ra bộ cơ lực nó không cách ca nghe một lọc bò và cả một lọc ó miền nệ chlía miền nệ là ngốn nâng chân nó không ca nóm tu tự cam cứ việt trà ní cứ mơ mà nụ nâng chân đời thà này dây tớ tư tao chùm nói đôi chì thổ đôi chì con nạ tiệt xây chân nâng chân đời thà bật tự ca bì môn bán tá dân dọc mốc pra ở trâu nó không ca pra nó không bà chì bòn nâng chân xôm và sợ sức đầy mó tiết tôn tôn nâng nà thật bần đi cả sẽ thấy đại cô miên miên tiết xây mức đại chùm ní nó không càng nòm tụ tự cảm nâng đầm bấy ở bình miên phía bán cùng nấu đầm bấy thơ bồn nâng thơ bồn nó không bọt chì tự bồn nâng thấy miên tiết xây mức đại lừng ngùng nâng lừng ngùng nâng chẳng bọn phía co tha mên lừng ngùng bì bà chữ bọn nâng tê chẳng lừng ngùng tăng bì môn nô nàng sầm lạp mai nàng tăng bị muốn mà vấn đề bộc bộc dũng men sầm lạp thế để thà sầm lạp rồi á vấn đề rồi tôm nó lở mái đập về sầm lạp vay rồi tao ngọc tao sầm mai á nàng chẳng để thà là ngôn nàng chẳng bộ bà để thà vả là ngôn chẳng tới vả cai để thà dương mình quy đầm lại thà mệnh mệnh thế dương sự cung dương sập ngày nàng miền đại là ngôn miền nè chia nàng bên niệm mình sâu chli hay chăng từ nâng chăng bên miền chăng từ tam thọ mà chia đàn xóm một chăng để tha nhận nhôm để tha chăng từ xóm pu bảy nhá đại chi bảy nhá nô khôn sự phi bạc khôn chỉ chia được sắc nút chăng nhận nhôm chùa sài thọ mới nhận nâng bàn bảy nhá nâng sôm chùa ruộng bàn nâng chợ nâng sôm kiền bềm há đầm bay sâm đài mình to cái nào ấp cồn lục chợ khôn สนมเรื่องเนียงปนาเตียใสในอรัตนีประสมาสามปุตเอาคงเนื้อบรรโตขนมวัดเจตปุณณ์นี้เจียคลำซาเป็นเจียอมปีกาหลึกดำการคุณทอหลึกดำการเนื้อสิ่งใดละอ๋อเอาสาระสำคัญนกนองทอจังให้บานเปรตสมาสามพุทธองค์
trung tra đòi đòi bè vị cha tha sa thụ nó về đáy niềng bồn à tìa xây nâng bàn bàn đó nữ xa rà nạ cúm tăng nó không xa rà nạ cúm hay là xa xa pram ok anh cục này nẹ miên bản đá xa miên bà rê chi bà bát bạ xe nà tì kô xa anh nà đà bần đà kạ anh nà đà bần đà kạ xe thay bà bà xì kà vi xa khá bê đà bà ông dương tấu ọt hiên ọt hiên rà tà nê bà ông bố xì kà rây kray nhỏ anh bố đà ông bà ông dương tấu mến tấu tấu tẹ kỳ nà kỳ rì chua nà bón bà ông dương tấu ấy nó chẳng lúc anh nà đà bần đà xe thay miền phép sừng ngột sừng ngắt ha ớt hiên ở rất là nhiều ông ở cùng đâu vẫn to mà giang tiết cực tha ông riêng tao hỏi nằm đang tha tập lập mà quên ớt để luôn ai tập lập tập lập bằng rong bằng cờ co sang vót vai bỏ ông tập lập bằng rong phi khổ sang ban chết đi sờ bài đi chơi không bận co sờ không bị say này hay sao vậy? Hai bề đẹp bằng dương tàu chẳng hạn, nấu miên phiệp, tô mà nó trăng hạ, mình sẽ bài chất, pro sao ta phần mà cố nấu nấu miên tô sẵn nương chỉ rương môi thôi ơi ăn chất, sừng ngột sừng ngạt, phiệp sừng ngột sừng ngạt, miên tô sẵn nương sầm náo do cả khăn cào chân chừng ấy chừng ngang nương ấy nè. สงบสงัดเด้อถ้าหมกสงบสงบเด้อจังน่ะหมกสงบน่ะหมกสงบมันเรียกนั่นคือโทสะได้ประกอบอยู่ในตัวมันเนาะนั่นจังสงสัยอย่างปีเพียบสงบสงัดมันสบายจิตอย่างปราเปียจังจังเวทเพียบมันสบายจิตนั่นปรุสาวตาปันวกลมันตอนเลบานเต้แต่บ่ป้องคงนั้นสบายเรียกนองការតំណពំរងតរបស់អង្គយើងទៅនឹងគិតអត់ហ៊ានក្រែងរឯងមិនហ៊ានរដ្ឋនីព្រះអង្គហើយគិតមួយយ៉ាងទៀតមិនដឹងព្រះពុទ្ធអង្គនឹងព្រះអង្គយាងត្រឡប់មកវិញដែរឬទេណោគិតអញ្ចឹងហើយក៏មិនហ៊ានសួរទៀតណាណាបាននាងទាស័យប៉ុណ្ណាទាស័យនៃបានយល់ហេតុការនឹងឃើញលោកសិទ្ធិដែលជាតកែខ្លួនឯងនឹងសង្កត់សង្កត់អញ្ចឹងក៏សួរនាំដឹងរឿងទៅថាព្រះអង្គយើងទៅឲ្យយើងសុបាយយើងមិនបានព្រោះព្រះអង្គយើងចេញអំពីវត្តជាតិពុននេះទៅហើយអញ្ចឹងក៏ខ្លួនឯងរាប់រងរាប់រងហ្នឹងមិនប្រហើនទេព្រោះបៀបធៀបទៅស្ដាច់ព្រះជាប្របាទបសិន្ធិកសលកំហ៊ានហើយតកែខ្លួនឯងក៏មានបណ្ដាសាធមណាតកែខ្លួនឯងហើយសិទ្ធិយុសាខាក៏ហ៊ានសិទ្ធិខ្លាំងខ្លាំងណាសិទ្ធិអ្នកធំដុំណាអត់ហ៊ានហើយជននាងទាស័យហ្នឹងមិនក៏ប្រហើនម៉េះហើយយើងថាប្រហើនហ្នឹងក៏បានប៉ុន្តែអត្ថន័យហ្នឹងតើប្រហើនមែនអត់មកពីយល់យល់កិច្ចណាមកពីយល់អំពីយល់អំពីបតីរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងហើយខ្លួនឯងអាចធ្វើបានគណាខ្លួនឯងយល់អំពីគុណនិងតម្លៃហ្នឹងអញ្ចឹងបានធានារ៉ាប់រងថាទៅរដ្ឋនីព្រះអង្គឲ្យយាងត្រឡប់មកវិញថាបើសិនជាព្រះអង្គយាងមកវិញបានតើលោកសទ្ធិឲ្យអ្វីខ្ញុំអញ្ចឹងក៏ញាតិខ្ញុំបានដឹងហើយថាលោកសទ្ធិក៏តបនឹងនាងប៉ុណ្ណាទាស័យនឹងថាបើសិនជានាងអាចរតនាព្រះអង្គត្រឡប់មកវត្តចិត្តពុនវិញបានយើងនឹងឲ្យនាងជាអ្នកជាអ្នកជាមានន័យថារួចផុតអំពីទាស័យភាវៈជាតិជាខ្ញុំបំរើគេនឹងជាទាស័យនឹងណានោះមែនបញ្ញាប់បញ្ញាល់ទៅដល់ថ្វាយបង្គំប្របាទទាព្រះអង្គហើយសូមរតនាព្រះអង្គយាងត្រឡប់ទៅវត្តចេតពុនវិញព្រះអង្គត្រាស់ថានាងមិនបានជា
hiện ra tận nơi tận cốt ở tận lọt tới vĩnh ở miền xuôi thở bàn ấy bực kê nữa nè ở miền xuôi ở bàn ấy bực kê xuôi ở ấy anh ấy trong mình chạy thầm mách bàn hiện niềng nó hiện hiện ra tận nơi bảo ông tận hạ cốt nó lọt tới vĩnh niềng tia say Chloe top nung popotica ta kyum bong chia tia say chin nha chin chum chi bất nói ca bong ra kê bong chirip slap hai bun tay bong yung to lop the wing kyum bong nung doll nung tang nok nong sarna kum hai resa sal pram bun nung ban ព្រះពុទ្ធអង្គ ត្រង់ សាធុក ហ្នឹង សាធុក សាធុក ប្របី ហើយ នាង ពុណ្ណាទិស័យ អញ្ចឹង តថាគត នឹង ត្រឡប់ ទៅ វត្ត ចិត្តពុន វិញ ណា ជា ការ លើក កម្ពស់ សំដែង ឲ្យ ឃើញ ថា សូម្បី ព្រះពុទ្ធ ក៏ ព្រះអង្គ ទ្រង់ ធ្ងន់ ក្នុង ធម៌ នេះ ជា គតិ ជា ខ្លឹមសារ មួយ សម្រាប់ ពុទ្ធ បរិស័ទ យើង សិក្សា ហើយ អនុវត្ត ឲ្យ តម្លៃ នៅ ក្នុង គុណធម៌ ក្នុង សេចក្តី ល្អ គ្រាន់ តែ ការ ដល់ នៅ បត្រ័យ សន្នគម ហើយ នឹង រក្សា សីល 5 ជា គុណ តម្លៃ ដ៏ ខ្ពង់ ខ្ពស់ ដែល ប្រៀប ធៀប ទៅ ឋានៈ ក្នុង សង្គម ដូច ជា បរិជា ស្ដេច ផែន ដី កាល នោះ ក៏ មិន ហ៊ាន អរតនា ព្រះ អង្គ តែ ត្រឹម តែ ការ đó nó phải trải sân cung hơi nâng để xa xa phạm nâng cứ ai riêng của ông ngồi tờ lọc mà bình bản mình chết thà bộ phút ông có của ông ngôn khăn ông thổ ngôn khăn ông thổ nâng cứ ngôn khăn ông cách bắt đầu bắt tâm trâu đại chỉ nè bàn đó nó trải sân cung hay là xa xa nè nâng chỉ khlâm xa mối đấy dương mà priệp thiếp tao cứ ai khơi nhà khóc nè đặt ngay không sủng công bảy giờ bón à sủng công bảy giờ bón đợi chờ anh tới ao đầm lấy từ lơ riêng phép hắc hẹ hư ha thần nã chẳng hết ban che do tại à riêng phép hư ha năng bảo uất khnì do à thần nã bồn sạ yu sạ năng do bảo uất khnì chẳng là hồ đờ này do mà sầm nhây cầm riêng cầm hai anh khné ta tam đang ngay đầu bên pa nhà hà ấy an khnong và hai nhà ni chỉ nè chật đặt sát sna đang tầm bay rô riêng rô riêng do chỉ nè do tranh khné đang cứ do anh chàng do máu à do mà bạc cụt bây giờ anh khné rồi để chẳng khát khom phơ ở đây phep tầm nè tầm nong dân tới ở ban chỉ ca sanh sanh nát, hỏi do tập hai nhà đất tây thiệt, đồng bay ban ca control, ông pin nhà đất tây để chờ anh đi rồi, vì ở tầm lại to to cái này, đọc cả lệ mơ nè đài admin nè thùng chỉ non, ở tầm lại mà, nè ở du ở xã, ở trò sầm bát bởi vì vậy ấy sang tha cái chợ ăn tại dân club lứa chợ ăn này vậy thật từng mọt xa bữa nè từng mọt xa vậy vậy ăn bán cá với ăn men này ấy nè bởi nẹt thôm này vậy rồi thành là nẹt men nẹt miên này vậy cứ tham mặt ná còn men này mặt ná còn bây giờ men khlâm xa mà tại đó tại nẹt để tôi tai cặp bách cặp bốc cái chặt tục tha mình miền khlâm xa ất bàn ca có thả bàn bọn thái bà khlâm xa bật bà gọt mình hãy bút ở nhiên bà ông triệp hay ai tầm lấy nè cứ nè đó nó trái sân ác cốm nè hay là xa sơ prám còn là viên cha ca xâm lạp sát viên cha ca lùi trọp nè ở tây ca bật khóc nông cam có trái viên cha ca là gì có họ có trái viên cha hay mình phật thực sự vấn cái trâu về cha vấn đó tầm lại khu của panna panna lỗ hô đó
thưa ơi put tầm nào để dương tao hỏi ai tao lọc một vĩnh bản tao vì sao bản à tầm lai bản à vậy như em bị cất thả rương tầm lai rương chia lôi cả chia trọc tầm bán cắt ở bàn thì cắt bàn bàn thì bởi chia đài có sang vót đòi anh ta bên cả sẽ thấy ấy vô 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 ở đây mía vô prạ năng tục ra đầm bay tinh vọt bán đầm lấy đầm bay có sang vọt bán còn tinh tinh năng tinh đòi đầm lấy cả mía cả prạ năng pin pin à ram năng bán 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 là bên bạn cái bỏ đồ về nè bỏ đồ về à ram để tha bộ xiên đầm bay bán có sang vọt năng lại chờ nè lại chờ ngày prapra khôn này bây giờ khôn Phật sát na này khôn sát na này cứ chỉ còn tầm lại mỗi đầu chờ anh hỏi vấn đề này trong một chuyện âm pi rương còn là tầm lại đây mình men chỉ trọc sầm bát đây mình tu tao dưỡng mình cần hỏi tầm lại nè mơ chúng ta mơ khơi tam sập hiệp khẳng cao mơ tam sầm bọ cao chúng ta chỉ tu tâu ai cả lấy mơ tâu đòi chờ rắc lẹ cả nạc khá la đòi sầm liệm vẹ khá la đòi sầm bà đẹp bà bà khá la mơ trúc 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 vinh này chai bọp thà mà đúng nó bộ phết này phết nó phết nó phết nó chẳng tờ vì chờ ca bất hỏi chờ rắc lẹ cả nạc đại sân đai nhóm pi khẳng khăn ống với bằng hai khẳng cao để ca tạ tay tộc tay luôn cho cầu vân để chị ấy về để số trong số dương mơ thấp đang nằm mấy mà mấy gặp bên chân được chắc nó mà đúng nè vẽ xây cái cho để chị nó cho ngó đôi nè đài chuẩn triệt hiện tại nó không prey giống với cho bộ bộ mọt này bẹ sẽ cái thế hay cò này rất là đỏ để cọc ấy sẽ còn bộ bộ mọt có cho chùm mốc có cho lăng run và phần nào phần này rồi ngày mai là nó cái phình dùng cái xạ lăng phình bạch tạ phình luôn hồi tự chuyện nó có cho không cho anh ấy chỉ ca sầm đây nhóm phi cho rắc lẹ cả nạn này phần đấy mình ban đây tha sốt tận nẹt đang ngọt luôn mình lo thế về anh chỉ cá pin chật là một phần này chắc hơi còn là pin chật chẳng có thời tam kia chẳng thật còn đây ai đã xa nơi sẽ có đây lo bán mình chia menu cho lời bơ lơn lơn là hồ đập lấy luôn để còn là chỉ lẹ cái nạ mối sầm đáy nhóm pí hàng nong máu cứ thở ở khơi ban chẳng khắc là cứ ông pí tập chật càng khăn ông khá có tranh chia chở rắc lạ cả nạ mà tranh thì càng khăn ông mà đẻ tam ấy là giả bót tam sủng địa bẩm pè tam ca tục tay tam ca prà nô rộp bò nè khá băng hai là bò brand brand như này nè sẽ nè brand brand mà prà on on đó đôi thà mình đang là tẹt tông nè để nè miền miền nè miền bản đa xã ấy mấy cái tổ châu chỉ nôm môi crom ở nắng tổ để tổ chẳng rồi bàn tẹt tông này nè miền xã miền du long sừng cung nâng hói thọt nó vào ho này nè crom nhóm nâng chẳng này nè sao nè thôm thôm vậy nè miền tôi ta chứ nè hay tôm bây giờ lố cũng chẳng này nè sao miền nè tầm nè tầm lố nè bà sọ bà sờ cà nè hòm hòm ở này nè đời chẳng tới nè thôi ta mày hiên chốt là đăng ký đường mối đấy chờ rắc lẹ cả nạ bằng hai đầm bay tầm nẹ tầm nong nẹ thôm nẹ na ban to tiệt tất cái bên phan ca riệp rồi cái đầm bay chiếc sai là hò mối bù mà đưa giống với châu chật chẳng là to đè nẹ nắng nó crom nẹ hòm này nó mà nó bàn trâu sai cái này xì cái này chẳng á cứ thắt tu tâu chẳng chật chẳng mà nó tu tâu chẳng chẳng hay còn là tha chỉ khá làm đích nó không chỉ rất lẹ cả nạn không này làm xa thoa nó cứ bảo ông thôn không thoa cứ mở tia say sò
hay bậc cất ông pi tật chất sầm may mà nô dương thọ mà đã nam mối tia sấy cổng hiến bậc thanh nhẹ ra cái cam mà co nhẹ nhom ra cái mày hiến bậc cất tiếp thêm anh thần nạ sấy nó bàn từ nền môn tự nhiên và ông ngồi tự lập một vĩnh vì xóm thằng nhẹ thôm thôm mấy đó bàn bàn thằng xóm tự ở đó thằng nhẹ và ông xong lên ta bắt bác sinh thì có xa lại chẳng tới bố chú là mát ấy chùm đi ấy tàu xong rồi nè chứ nè nè là từ xóm ở nó đó thằng nhẹ sẽ và hiện ông đây, nó sẽ đại hiện đây nhà nâng hạn được xóm nè nè nâng kịch mà nó dùng máy dương bắt cho bọn nâng kịch tu tới ai thả xóm chẳng à nè dùng stone mới nè nên vậy stone mới mình thả trâu đừng ó hết nè cứ stone còn pi tật chật nè chẳng hết ban khơi ha là na là bay ấy cứ tha trao nè chúng khác tàu cái thật tàu là bay ấy nè nè tao để ai là bay đi kia nè nè lột nè là bay lột nè ấy cái đời nè mình cứ tha mạch má thì mất mà cả lon tao hỏi nè chỉ rắc lẹ cái nãy hiện sợi sợi ấy lục nặng bốn phần đấy lục là bảy à, tôi na tôi nay ấy bà cai tầm nặng đong nhận nhôm hô hai bà cai như đó đọc p nẹt đại trâu ca mộc mọt này nó cứ thả chỗ tàu kiện tàu chết nói tầm nặng đong cái càng nghe chửi môi đời ấy men thom đá chấm tiêu rồi đọc p hàng cào mắc khơi nhé nẹt đại nẹt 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 đại đại là bảy nắng á mía đường ấy là à, riêng đối thoại riêng prom trai nó nẹt buồn là bị biếm nắng á bà cái nhé tập bên này nó bật một bật một âm pi tập nét nó đong bật cái nhé à pi môn nó mệt thà pi môn nó nét nó tập nét tập nó nát thơ càng nghe nụ thôi mỗi nó chất chất nó cứ thà đòi sầm lăng khơi chân đẻ sầm lăng khơi chân mạnh thà khơi kê mình cũng muốn lộ nó cải bây giờ anh tao sẽ mà cùng cùng rồi ấy chẳng đó có vì nâng xóm này nè vì xã xóm nâng thần nặng anh nâng chỉ chấm tiêu ấy đây trong đầu nè bị trắng tôi đã phê lột nâng prey brow đó xong đây nhà ca rạ mau thằng cung cái tay đưa tới áp áo tới có sáng ngắt bạc tới lên màu kia lên mà thọt ấy chật cái môi ấy trong đầu nè nè nó cứ bằng hai ông pi chờ rất lẹ khả chỉ ca chỗ chật nè phần tai dài chiết hết bất và put oi tầm lái lược tầm cán và ông thăng quân không thò chẳng put bảo sát dương bàn snap bàn đăng không sạch dương này cứ thả và put nó nhả nè ấy phần nát tia sấy dồn dồn lòng pi bật tay ông pi mê ta cả rana bảo put luôn ai chiết tia sấy xong ấy rạp rong thấu từ ở đó nếp ông hãy bán đôi sự gây bật nà còn là khuôn ánh phương bán trâm thả tăng nó không trái trái sân nạc cúm hơi nâng rửa xa xa phạm nó vẫn đó cứ ở đó nếp ông màu bán hỏi lục sự thấy phải chạy bị lục sự thấy điệt lâm xa này lục sự thấy chùi đó chùi mật đầy xe mọt trọng còn là tia xây nó cứ chỉ mất đây mất đầy xe mọt trọng chùi ban lực ao chiên nhẹ chi rồi phật âm pi tia say hay ao nén thật nó không thần nặng đôi chiết thì đà thần nặng smart thì đà vậy đôi chỉ con say chứ cái nào chẳng luôn đâu đôi chỉ con say hay mình thầm tự tu ca sa tô lực động ca âm pi lục sự thay thế xong bay tại bồ tát sát chẳng lái ban đằng rừng ní có pol sa sa niên tia say nương đây cái nào à chứ à giờ rất nhiều bọn ngồi hồi vừa từ lọc một vinh bán đó bọn dương tàu mát nữa tầm nào bọn dương sport tàu tệ cái na cái gì cho nó bọt nổ nè để ta bọn mẹ ta tàu hay từ lọc ấy nè mình nghe từ lọc ấy nè mình nghe vậy nên đi cho bọn dương đó đi cho bè bài khỏi dương tha đôi dịp là nó không nơi để đây là dịp biển mũi để lược là ngọc pi ca nực côn á, bỏ côn á, bỏ bụng đá vậy nè. Thà mấy thà mà đài nực côn đôi chờ và bà đinh á. Côn nực mà đài vĩnh đôi bè bè cầu
nà mình nghe ấy nè bè bài khói cầu nực bà đài với đôi bè bài khói vẫn nghe cái nà ai bà đài với nực cầu với người thà tôn na tôn nấy chứ nực nực rom nực khoai khoai pi cầu mày tê tàu nà nâng những mạch nhưng mà ấy nâng cứ cho cá an cái này để cồn pram nữa ó à bon tớ à pâu tớ cái nà nà đập về tìm phát mai ở ở đây lính nó tiền cái lính nà nè nà nâng sừng khâm an bắt tục bắt đạn tàu lơ mà nẹt tàu mà nẹt cái nà mà nẹt an này luôn là nút ao là nó tiền à tao quên là máu cứ sập sập cái máu ở vùng đáy ọt à nè chắc là đây sập cái tháp bè mừng đôi bè bài khói nó cứ họ nghe chứ họ nghe nó cứ ở vùng đáy nó cố là nó chơi thật hồ đâu bận đi chụp và đánh nhưng mớ cái nè đi chụp và đánh nhưng bệnh không và bận đấy nhà nó diễn ông tu của mình trai chụp và nè nè ông tu ấy chẳng à, à ông nắng cái hào chưa bà nè chưa à, qua và đành à, bữa sáng chưa đạp ông nắng là đành tàu đặt mới phải bữa sáng là riêng bữa nào sớm mốt cái hào chài quên nè chài à, pì hay nắng ban bữa chài lộ ông nè bữa riêng nào tờ lễ cái prà ông à chưa à, cái khoa tật đó nè khoa à, mà ông khoạch nè mà khoạch chẳng bị rột lực bươn tu cũng tàu nè nè chưa qua và đành nè bất cứ bị trầy chỗ quá anh đang bị liền máu về rồi ngơ mà đấy nó về đẹp bị trở nó là bởi vì nó tính đến mà ai kiện gì tới nó chỗ quá cả ông tu về chỗ quá lười đặc biệt nó đang thay trầy chỗ quá được chỗ quá là anh nhớ nhôm là đằng trầy chỗ quá nó sầm đau đó trầy được rồi chỗ quá bắt đánh chạy ông tu nè bắt nập trong vật chuyện tha giảng na cả nói cứ nông nay tha sầm bố bố với vị trở cứ nấc tàu tập trận nó cứ bảo hộ tàu cả qua quay cả nạc này nó cứ bảo rom trao nó pi câu nhắn ai câu tàu lọp màu rừng nấc phục mà đài với cứ mà nghe đôi bài bài cào vậy ai bảo bài bờ sân địa bài bài ở nghệ cò cò đấy cứ tiền tiền bạc cài tiền mũ nó cứ bài tàu lọp đôi tầm rây vậy này nè giờ mưa tầm rây ở nghệ cò đấy bái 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 từng ở mọt từng riêng cài từng ở nè nâng không nơi để mình chạm vì cả thân ngôn nó không bật thoa nè hơi không nâng có mình chạm vì nơi làm xa đấy anh nào đặc biệt là cả sẽ thấy nó chui mất đây chui mất được mặt trắng mà mất plom mình mất plom mất sầm lăng khơi để bây giờ hai bàn thôi chỉ mất mất plom sừng cua bàn thì nó bỏ lại ớt chẳng cái nè được con thằng à sao ta chẳng nãy đây một con hạt tim muối chẳng con được ta chuối một tròn bằng cái nè tia say nắng có chỉ mất đại bàn chuối lục sợi thầy nắng ở bàn đội bầm non hay mình men tay bầm non bỏ lục sợi thầy thì bỏ được sát để nấu nông tí nó có sa tô bởi chia có sở bài chất tam năng đấy và dây bị bỏ ra sát chung vinh bỏ ra sát trong trong nắng đời xa bóng riêng tờ lọc màu vinh cứ bán phải giáo tờ tua bán thoát tê sơ na hơi bán tờ tua nó phải giáo dô đăng ông phi thô nắng cứ đời xa bóng cung tì nắng cứ bán châm ràng nè ca sẽ đạp thô ở môi tiết mình chạm phi côn nợ đầm lại đại anh đã bên sẽ thấy nó cứ chui mất một phép bập hết tiệt chui mất đầm lại mà luôn này mất nơi sát na pram rồi nhé để chia bỏ rồi sát nó bỏ rồi sát rồi bỏ nikron anh tê được thầy à anh tê được thầy nè bộ bài bộ bộ mất những ai mà giáp thò can nơi kêu sự cả đã từng lại miền phải chạy miền phải sự chạy tức mồm tức cầm bầu chạy vò ai chỉ đám nước mò vọt bà kênh bà xong hỏi thoại một công bóng ấy có sát đạp thô phụ bò rời sát này anh đây là thay tiếng nâng tiếng pram rồi nhá nó bê lại cho cô bóng còn là sầm lăng mơ rô bà cai bóng
hay sầm lên này bọn sầm đai mà thôi nó cũng rùa nè rùa cho chất chết lao đại ca đắc nó bằng pi lục sẽ thầy anh ta bình đắc nè mau mau một pin chất anh na mỗi bộ vô đặc cai bộ phong nó bình chân như vậy sao mày mà phong khơi khơi xa sầm lên phải rùa cứ chỉ cương tiện tiền thôi à đối sống ngay thà sạc khay phẹt cả bón nữa nè nè sầm lên con môi môi sụt tôn chẳng đấy phải vô thôi mỗi thằng nâng vào còn chỉ đi bình chất này bỏ là sẵn đang rụt liên con có hòm đấy chẳng đâu bịa sầm đây bịa bình những có sâu sát miền lùm nòm này ca phần vô nắng cứ tam ở bay để còn chỗ nó cứ thần nâng từ giờ mình toàn đang thả cọc đang treo mình toàn là dây nè mình toàn dây đó nắng này còn hợp bịa bịch phần nắng á chỉ tì nhang này cả pin chật này bỏ sẵn nắng oi oi pin chật ai bỏ bỏ đóng đang rupa kai bỏ bỏ ông có sro song ha dừng hai chân nào nè đôi cài mà prom nào đại dương ở đại school ở đại sầm lên cặp rô nè ai phổ vô được cái nó cứ sai rẻ sớm mai tới phong men rẻ sớm mai chào phong này rẻ sớm mai đẹp sai chơi nhầm pi phong nó cứ là chặt tách chữ rúp nó cả là bật lửa đôi dương đôi mình đôi dương sờ bài chặt chăng á sờ bài chặt máu thôi tham mục nó sọt là cái nào chả lẽ cái nào sam sờ pi bậc ca nó miền bật lửa nó lẽ cái nào sam sờ pi bậc ca để ở bàn chạm này nè mẹ cho bón này bà ha bồ đề sạn lẽ cả nè nè sang sự phi bậc ca nè ha bồ đề sạn lẽ cả nè sang sự phi bậc ca nè đăng thân chạm máu cứ nộp về đài a cầm bằng nâng đài đài priem mà nè thọ priem mà này priem nâng đài trong đăng cầm pin lẽ cả nè bảo bóng nè khơi trang bảo bát sanam bảo bát đăng lẽ cả nè bảo bà phụ ông mà hà bà rõ nâng cái này hãy khơi trông kênh là cái nạn nó xóa là pi cả lấy chăm mà cả lấy nó ngại chăm thả pi cả lấy nó cả lấy nó cứ nâu ẩn đạt để lẹ cầm băng nó không mọt nó mình đăng cái này chẳng phải ông chỉ biết ông bà hà ẩn đạt cái này nè liên mà đó thằng à liên liên mà chấm hiên mà đó là chia cái này hãy lẹ cái nạn môi tiết nó cứ thả nâu a cầm băng cứ vẹ dạ vẹ phê nó ngại cái này nè nâu không xòm rồi đầm rầy rồi ấy chẳng nữa là cái nạn nâng là không cầm đi cầm bắn để thôi rồi priem nâng nâu sợi song say mình tơ là thà ta nâng mén được nâng mình mền ở vậy vậy cứ thà đăng ở hang tam môn về chia gọn á cứ mà ha priem priem là cái nạn bom ha bờ đó nè cột chẳng vô bóng thưa côn buổi sáng nè miền miền nâng này nè đi chỉ miền priem ấy tiền nhưng chẳng mơ là cái nạn nâng cứ để chạm bán cái này này cái này a cầm bằng nữa là để cái nạn sang sấp bì bạc cả chỉ là cái nạn bỏ mà ha bỏ rồi là đấy cứ giang pi đã may đẹp sai chành bên chị thà chỉ chặt tay chở rú phứ đi sau mấy bọn ông biết cái đó phần nên nó biết được bọn ông giang cho trong tật phần lứ sai chành nhé sai chành giang pi biết lo không tật nào cái này sai chành pi vô là cái bỏ ông cúp sai chạy nó cứ tiện đồ như mối chặt tách chồ rôm ngày rôm lại cả một pít chặt á nè và tiếp theo đôi mình đôi chân sầm anh thọm nam thôi chốn á về là sầm bãi chặt á nè đôi về cái lị má chẳng lâu đó bọn bành bự lư pì pì này tàu pì chầm ngày tàu sai bự lư thì tụ tới cứ bọn sai bự lư pì chầm ngày tàu hạt bạc cọt đôi bọn cùng là mục chẳng nè đôi con sắc rồi bọn về sau đây bọn nó đại bò được cam oi bò được cam nè mình trâu ở chia sải á nữa hay mối tiết rừng tràn nè rừng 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 đại bảo ông sai phải lường pi chung ngài cho nè sai hạ bạc cọt được cho cùng một năng hay bật tạ hay bật tạ ôn sải bột nóng nóng bảy ôn bò mà ha pan đặc nè cho là pan đặc nè đây để nấu nấu vót tạt tạ ấy nhá nè bong ở đây tới bốn nữa bong ở đây tới tới chăn nữa nấu chè thò nè ngay ở trên thò mà kia than mình chấm
Còn mà khai nó ngọt chạm xong. Chẳng đâu phải bật đánh chênh tới hồ sắc. Hồ sắc bóng triệp nâng tầm ná nó chênh tạm nâng á bóng. Nì mật đi chừng cọm hay bóng chừng cọm. Nó phải đà cho lạ phần cả đà tạm tạm nâng bàn xua nóm đó đắng. Đắng theo bán xua rương nóm xua, xua nóm rương rương thả chóng sắc nâng. Bộ bóng bật đánh bóng ấy dẫn á. Bạn prap ha cho lập bản cái ấy mình men bu không sầm nặng để bỏ bỏ này ấy nè bu không sầm nặng tất hạ cốt đó chẳng nè cho mau không sầm nặng tất hạ cốt mau bỏng liền luồng lồm chẳng hạ được chưa tuần chặt chúng mới bỏng cái này để ta ở cầm lang chặt cái này ở cầm lang chặt dùng cầm lang chặt mà vẫn có tới tới tam dừng tam nè để môn tam phong tới phong ngồi ngồi bồ đề cầm cái nè bồ đề cầm nè nhì sấm bột nè sấm bột mùi thay má ngồi nhì nhì là hồ đâu bả lạ đâu cả từ đây sừng về cà phê luôn để sáng khai thọ đâu phong nó chỉ mùi bị khô sáng tới tới thua chẳng hạn nọ phong bên tranh nhầm pí bên tranh phải lưu nhầm pí cái này đại tự tu lần hai nắng máu hạ đôi chút ông và cọt cho buộc một hơi sầm đai thọ tết nào với nắng ban sầm đai chỉ phải là hòn đòi miền đất đã bị nhiệt thiệt đó cái này là hồ đò đò xu nón nó đăng tha bị khâu nó vọt ông miền đấy nè ơi mà xu ơi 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 cái màu ní môn lô tới là hồ đò chuột lô khơi tràn ong nó một bọn ong nè xu tôn xu tôn ong ná có mặt này cho lập bàn cả ong ná có cho lập bàn cả cái này ế đăng bị na bị này đấy anh bộc bộc chụp tràn mừng mừng đăng mùi ná cho là phần cả mệnh tên lọp tàu vinh lọp tàu vinh mà anh bảo ông tra tha xua tới ông na chạy muốn chập ông đang mò chập nè rồi mò xa cỏi nếu anh chập chụp mền rồi về chập chụp hai ông là thấy để chạy tha phần cho là phần cả nó cứ bắt ông nè có bàn những đường sai chứ nè phần mình đang cái na chạy trong vậy tha thôi chôn nhưng thom na để sờ bài chân nó cứ tham bằng hai nhom pi tật mục để ri ri nó rụp hiệp chân nhom pi chân nè sờ nè về sờ bài nó cứ sờ nè về để cao tốc cầm máu cứ mình sờ thế nè chân sờ bài mục nó sờ bó nè sờ bó tiếng tiếng chân để chân nhom pi lụp hết tiếng chân chân nhom pi mà hai cơ sờ lại sau mà nó nè ủi miền phẩm man phẩm hết nưng miền đại miền đại phẩm bay đấy ở miền đại nâng cái phẩm bay đấy bật thôi chôn nhớ rồi có sẽ hạ một cột để thôi ở trận nưng cao đời sau mà nó miền này thôi ở rụp hiệp nưng tàu chia những nhâm rồi có hồ đội sáu phần là chọn như thà hiệp sọc bò này rụp liền cai tận mục nưng sọc máu cái đó phần là nhâm tao về sro đại sa nè bằng hai nhóm pi tập chật vì chơi nhóm pi chật máu đó là đang cái hạt ngụt đó anh nhâm máu đôi chỉ ớt về ớt xóm này ớt miền ăn miền tức đóm mới tới đôi chỉ nhâm riêng ngụt ngụt đôi miền ấy mùi ăn miền tức ngọt đôi ngụt thay nhỉ cái nè nè đang ở chơi nhóm pi chật đây cái nè chơi pi chật cứ tô nó hay tô sạ ngủ chật đó đang thua ơi ở rụp hiệp nó có support support đôi sẽ thay chứ anh ta bên là cả sẽ thay chứ sừng ngột sừng ngắt nè kềm cằm đòi bỏ ông dương tao nó đang mấy ở yên ở rót đan yên ngay nhé ban phần là tia say ban dỗ khơi những pi akara nó bỏ lục sẽ thay ban chìp xuống đòn đó ban đang thầm nắng nó ngay nó sầm lại những pi ha rụp hiệp nó về chơi những pi chật nào ta chật tách chưa rụp ai bỏ ống cứ xài ra xong mày bình lư và sọt chanh màu nó cứ thật vui ôi mà nó cứ cua chết ra đi gì nóng bà rút rẻ vô ra cài bỏ bỏ ống nè rẻ vô ra cài á cài được bà xa nó cái nè chân mất tàng hà sập ở tàng pram rồi pram rồi cái nè tàng pram rồi bỏ hỏa nà tàu bân đất nó đại bì môn đại thọp tàu rộp an cổ rộp đại bắt bộ anh tê được thấy nữa, cứ bỏ ra sát tiếng pram rồi nó mau pin chất chỉ đắt lá, chủ môi năng bột sát lá, nó pê đại sát đáp về số xiên đẹp, về bột bỏ ong sẩm đay thô,
ban sắm lại chứ còn là chết là bên chất vẫn đang đang phải rupa cai có xong nè là on nè đang sầm lên có bị ru bên chất đó là nữ sợ nó đã cúng hỏi sao mà tiền sớm mình bỏ sốt ở ca trên đây chỉ ca màu là hốt phân tích tạo lọc tạo vĩnh ở bàn sầm lại thôi tạo phê phê bỏ ông riêng từ trong rồi chỉ cứ thế nó phần bay khai nó bộ năng tạo lọc tạo can sát nà nó với bật đề bạc đôi môn chẳng tạo rộp án Sasna nà này cơn vinh tư rừng rào nó có to thiết càng cao ấy thôi hỏi đọc về bóng dương mà quýnh bàn bàn bóng xuống nóm đốc bàn bạc cá rướng cún này bà tạ nạ trái nè đôi chỗ nông ngày sau tất đấy năng lực làng rương năng bà to nông rương là bình là cả sẽ thấy năng đại chuối chỉ mất dùm lạnh là sao hay chuối mất nè chuối trong bỏ là sẵn chuối dương nhang tia say ấy năng cơ sọt ta chia dùm lạnh nè nè cái nào xong cho luôn bà mạng bà cái nào xong ọc cùng phần hà đại bàn bỏ ra dài nơi bật thù nắng bí rù xâm lạp nhận nhóm đạp dù chỉ khó án rồi có dù chỉ khó bạc đức bạc nâu khăn nông bật sạch sạch ná bán nâu khăn nông ca là bạc bí bật đức ca bí xa mạch bật đức ca bật ta dù à dù một bạc nâu bật đức ca ca rù nâu bật chăm thức ngay rồi bỏ nhận nhóm tương ọc nê rồi gặp ổn ổn đại bàn tu sạch ná tàm cái hạ tụ bộ cái đấy chẳng à dục một bà bàn chẳng sở sự đầy mốc nên đi bàn à nà thạc bà đi cả sở thầy nâng cơn chẳng chỉ sở thầy muối nâng đại chí lưu vây xâm rạch đó không ra dịp cô thân hạ tìm mùi nâng đại chí lưu vây nó không cách ca nghe đại miên đại cụ cư bọn nạ tia xây nâng nâng nó không ca bồng vái bà đi cả đại bình bình phép ông trông riêng từ hai chân niếng để thà ca chư với để thà chìa mệt muối chỉ tì bưng đỏ mồm nó không ca áo ý bà nà thà bà đi cả sẽ thấy nó bằng bình bồn bằng tò nâng tụ bây thà bà rê chìa cái đây bà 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 xin chì cao xa cái đấy nêm dì xa khá chì sẽ thấy cái đấy chân mình ai khuất bà ông bàn thì nâng chân miên anh ta bận cả sự thay nó còn chưa với nó không ca tin bỏ để sạt vì anh để được thay sát na để được thay nó cho một trăm rồi tiệt nâng đầm bay chia sẻ thôi mấy cả nó không ca bật bật thô rồm khnía nâng đầm bay bây giờ cho thằng bậc loại ban nó cũng được thôi cho anh có phụ thân ai bị cô thì mùi hai chân tiên mật hệ nâng ở bán cho nó không bật trái sản là cũng tiệt chân là o nâng là o mình tên nó không ca ប្រះនេះថាប្រះគុណធម៌ជាប្រយោជន៍នឹងមិនថាបានតែខ្លួនឯងស្ងាត់ស្ងាត់ទេទៀនគេបានមកចូលក្នុងផ្លូវត្រូវទៀតនឹងអញ្ចឹងសូមប្រគេនបុណ្យនឹងជូនបុណ្យដល់កណ្ដាលកូនចាស់និងញាតិញោមទាំងអស់ថ្នាក់ធម្មទៀតថ្ងៃនេះមួយម៉ោងខ្ញុំកណ្ដាហើយនឹងគុណចាស់ព្រះមហានឹងធម្មធរលងចក់នឹងដែលបានផ្ទេរនៅចំណេះដឹង nâng chân xôm bà bà kiến bốn nâng chút bốn nâng phong phong đai xôm ăn mô tình nì hay nâng nâng cảm thí cả chiên mặt đò tìm chọp chân xôm lê bà thô bọt xôm bố mía nâng cả xôm krap thoại bằng cùng lê nâng châm đoàn bố lê cảm thí xôm lê bà thô bọt xôm bố mía xôm thay âm nò bè khốn nâng ọ côn giang kì rơ chì rơ chung phu phốt thơ bò rì sát cực mạch chạy thán đại bàn quam trô sạch đẳng nâng bố chìa bà thò chìa bà chạm đòi tên chìa nếp hiếp nây bà rò tà nạ trái xôm ai khai mạ đại chìa tên ốc nâng phô phụ sạch tạ nì co tu tên sạc con lốm bàn trò cọp đòi xì kết đầy sọc xôn tên hiếp rùi phốt chạc cực công bày liêng liệt lại xôm ọ bà khôn nâng ọ khôn.